Helo, a croeso i sesiwn 2 yma gyda Carlam Cymru. Bydd sesiwn 2 yn ffocysu arno mae pob organeb yn perthyn i'w gilydd trwy ei hanes esblygiadol. Felly mae'r sesiwn yma yn dilyn mlaen o'r sesiwn wythnos diwetha. Wythnos diwetha yn edrych ar yr un topic fel petai, a wythnos diwetha falle yn edrych mwy ar yr ochr bioamrywiaeth. Heddi byddai'n ffocysu mwy ar dosbarthu, y system o dosbarthu, nodweddion yr teyrnas, y 5 teyrnas sydd yn bodoli, edrych ar y system fenomaidd, edrych ar cymharu DNA a proteinau ac yn y blaen gwahanol organebau. Felly, a fel ni'n so prif ffocws y sesiwn yma yw dosbarthu ac yn y blaen. So yn y bôn, yn bioleg, gyda dosbarthu, ni'n edrych ar grwpio organebau sy'n perthyn mwyaf agos at ei gilydd. So mae dulliau gwahanol mwyn gallu wneud hyn. Yn amlwg, wrth i mwy o wybodaeth dod i glawr, ni'n gallu newid falle y ffordd mae rhai organebau wedi cael eu dosbarthu. Fi'n mynd i dechrau felly yn edrych ar dosbarthiad phylogenetig. Mae'r term yma yn ymwneud â'r berthynas esblygol rhwng organebau. Mae'r dull yma o dosbarthu o grwpio organebau, so pethau byw, esblygol yn adlewyrchu hanes esblygol yr organeb. Ni'n grwpio organebau sy'n perthyn yn agos iawn at ei gilydd gyda'i gilydd mewn grwpiau penodol. A ni'n gallu gweld fel arfer, mae'r grwpiau yn yr un grŵp yn rhannu cyd hynafiad mwy ddiweddar. Felly, os na i jyst falle sgwennu hwn fan hyn fel petai, so cyd, sori, os i'n nôl, cyd hynafiad, a common ancestor, felly cyd hynafiad bydde common ancestor wedyn yn y Gymraeg. Be ni'n gallu gweld ar yr ochr, fel arfer mae llinyn amser neu mae llinell amser. Rhai sydd ar y pen hyn sydd yn bodoli yn mwyaf ddiweddar, a wedyn os bod rhai fan hyn, falle bod nhw wedi marw allan fel petai. So ni'n edrych fan hyn ar hanes esblygol yr organeb. Be ni'n edrych arno fan hyn yw os oes gyda nhw cyd hynafiad cyffredin fel petai. So fel ni'n gallu gweld fan hyn, mae A, B yn perthyn mwyaf agos at ei gilydd fan hyn, so mae gyda nhw cyd hynafiad cyffredin fyna. C a D yn perthyn mwy agos, a wedyn felly E sydd yn perthyn lleia agos i'r rhain i gyd. Be ni'n galw hwn yw coeden phylogenetig, a mae fe'n dangos yr llinell esblygiadol wedyn. Mae disgwyl eich bod chi'n gallu dehongli rhain. Licen i bwysleisio falle gyda'r uned yma waith, gyda'r falle'r coeden esblygiadol neu'r coedeni phylogenetig yma, byddech chi ddim falle wedi cael gweld pob un yn eich dosbarthiadau bioleg chi yn sicr, oherwydd ni ffili mynd trwyddo pob un gyda chi, ond beth mae eisiau chi wneud yw defnyddio'ch wybodaeth a dehongli'r hyn sydd tu flaen chi. So be ni'n galw, wel os a'n mlaen de, mae hwn yn enghraifft o coeden esblygol. Mae pwyntio canghennau yn cynrychioli cyd hynafiad i'r organebau, a rhai sy'n organebau uwch. Mae organebau byw wedi dangos ar y pennau'r canghennau. So ni'n gallu gweld fan hyn, dyma'r organebau byw a'r pennau wedyn sydd. A ni'n gallu gweld rhain doi yn perthyn mwy agos at ei gilydd, a rhain doi ac yn y blaen. Fan hyn wedyn to, yr cyd hynafiad cyffredin yna. Un coeden esblygol eto, o'n i'n jyst moyn falle tynnu sylwch chi at, yn edrych falle bach mwy cymhleth fan hyn. So ni'n gallu defnyddio hwn i cynrychioli popeth byw, ni'n gallu edrych ar, fel ni wedi dosbarthu, a perthnasoedd rhwng organebau gwahanol. Os a'i jyst dangos i chi hwn falle yn cyd-destun rhai gwestiynau arholiad, felly beth sydd gyda ni fan hyn yw, wel, chi'n gallu gweld y cwestiwn, pa ddwy organeb sy'n perthyn yn agosa? So mae eisiau chi penderfynu fan hyn pa ddau sydd yn perthyn yn agosa. Felly yna rhoi falle munud i chi i benderfynu ar hwnna.
So dou sy'n perthyn mwy agos yw rhain dou. Maen nhw mwy agos ar y coeden esblygol. Nhw sydd wedi esblygu mwy o diweddara yn ôl y llinell amser fel petai. Fan hyn wedyn, pa dystiolaeth sydd ar y diagram? Mae rhain dou, so sydd yn perthyn agosa. Posib bod mwy nag un ateb fan hyn, felly meddyliwch am hynny felly cyn i chi neidio mewn. So pa dystiolaeth yn y diagram sydd, so ddoi o'n i ar ôl fan hyn. Mae'r ddau ar un genws. Byddai'n dod at hwnna wrth i ni sôn am yr system feinomaidd a enwi organebau ac yn y blaen. A nhw eto sydd ar hynafiad cyffredin diweddara ni'n gallu gweld fan hyn. So na'r ddau ateb oedd yna. Taxonomeg, mae eisiau bod chi yn gallu deall yr system hierarchaidd, taxonau a rhoi bethau mewn i grwpiau. Mae angen chi defnyddio unrhyw wybodaeth maen nhw'n gallu rhoi i chi yn y papur arholiad. Dylech chi falle cofio gwneud pethau hyn yn tygau a edrych ar enwau lladin organebau ac yn y blaen. So lefel dosbarthu yw'r taxonau. Mae tacsonau mawr yn cynnwys y grwpiau taxonomaidd llai. Mae berthnasau rhwng organebau mynd yn agosach wrth i chi symud lawr y grwpiau. So wrth i ni mynd lawr y grwpiau fan hyn, o'r parth reit lawr wedyn i'r rhywogaethau, beth sy'n digwydd wedyn mae'r berthynas rhwng yr organebau yn mynd yn agosach. So ni'n perthyn mwy agos falle i'r rhai sydd fan hyn, a beth bydden ni falle ar y rhai ar y top. A na beth fi wedi atgyfnerthu fan hyn. So os chi'n darllen y sgrin wrth i ni fynd, dyna beth i fi wedi atgyfnerthu fyna. Yr un lleiaf, so'r grŵp lleiaf sydd yn bodoli yw rhywogaeth. Felly hwn yw'r grŵp lleiaf sydd ar y gwylod. Yna i sôn wrth i ni mynd mlaen fyd am y parthau gwahanol a'r teyrnasoedd gwahanol hefyd. Mae tacsonau'n arwahanol. Dydy organeb ddim yn gallu perthyn i fwy nag un tacson ar unrhyw lefel. Felly, ble bynnag maen nhw wedi cael eu rhoi, felly, newn ni jyst esgu sy'n teulu, maen nhw jyst yn perthyn wedyn i'r tacson na fel petai. So mae'n ffili perthyn i mwy nag un. I ni yn perthyn i'r ffilwm, os na i jyst cael gwared rhai o'r bethau fan hyn. So i ni bod eddynol, neu homo sapiens, yn perthyn i'r ffilwm cordata, sef vertebrate, ac allwn ni ddim perthyn i unrhyw ffilwm arall felly. So jyst i atgyfnerthu fan hyn, cordata, a hwnna'n gair eitha cyffredin, sydd yn ymddangos yn papurau arholiad cordata, gydag asgwrn cefn, ni ddim yn gallu perthyn wedyn i ffilwm arall. Os na i jyst mynd trwyddo felly, os chi'n gallu, mae eisiau bod chi'n cofio trefn rhain, a os chi'n gallu falle wneud lan rhyw frawddeg neu beth bynnag i helpu chi i gofio nhw yn y papur arholiad, bydd hynny'n greu. Sa'n gallu meddwl am un ar hyn o bryd, ond os ych chi gydag un, bydd yn helpu chi. Yn sicr, defnyddiwch hynny. Fi jyst wedi rhoi fel am fan hyn yr system o enwi. Byddai'n sôn mwy am enwi wrth i ni mynd trwyddo. Ond sylwch, plis, gydag enwi, y rheswm am hyn, a na pam, os jyst mlaen i jyst hwn yn gloi, gwlad gwahanol, enw gwahanol. Felly, gall fod yn ni'n gallu drysu rhwng yr enwau organebau gwahanol. Felly, trwy cael yr system feinomaidd yma o enwi organebau yn un iaith, mae fe'n lleihau wedyn yr dryswch yma. So, fi'n eitha licio hwn gyda'r skunk ac yn y blaen. Sa'n siŵr os bod hyn yn gywir yn y ieithoedd gwahanol, yn sicr mae fe'n gallu drysu gwyddonwyr. Felly beth maen nhw'n wneud wedyn yw defnyddio'r system feinomaidd wrth enwi. A fel ni'n weid, yn hytrach wedyn bod ni yn weid aderyn, neu bod ni'n weid vertebrate dwy droed y plyd ac yn y blaen, ni'n gallu defnyddio'r system feinomaidd yma a bod gwyddonwyr ar draws y byd yn gwybod beth ni'n siarad am fel petai.
sylwch sa'n siŵr os i fi yn y ffordd fan hyn, ond yr enw gynta sydd gan yr organeb yw'r genws. Okay. Yr ail enw wedyn yw'r rhywogaeth. Felly, os maen nhw'n perthyn i'r un rhywogaeth, maen nhw'n gallu rhyngfrido a gynhyrchu epil sydd yn ffrwythlon. A fel wedes i'n gynt, wrth i chi mynd lawr yr tacsonau sydd fan hyn, y mwyaf agos mae organebau yn perthyn. So fi'n meddwl Panthera tigris yw'r teigr, Panthera leo yw'r llew. So oherwydd bod nhw'n rhannu'r un genws, mae fe'n awgrymu wedyn bod nhw'n perthyn yn weddol agos. So ie, os da i jyst mynd trwyddo falle rhai o'r rhain. So dyma rhai o'r bethau wedyn. Mae hwn yn mynd i'r gyfeiriad gwahanol. So ni jyst moyn tynnu sylw. Fi'n gwybod bod e'n Saesneg, ond jyst i ddangos mae hwn wedi dechrau da'r teyrnasau ar y gwylod, a wedyn ni'n symud lan trwy'r wedyn yr ffilwm, y dosbarth, so ffilwm, fan hyn os na i'w chyleo wrth i fi weid y dosbarth. Sorry bobl. Dosbarth, urdd, teulu, genws, a wedyn rhywogaeth reit ar y top. Beth sydd fan hyn, os chi'n sylwi yw dosbarthiad ar yr tacsonau sydd yn perthyn i ni, Homo sapiens, a fel ni'n weithio chi'n gynt, i ni'n perthyn i'r ffilwm cordata, sef vertebratau anifeiliaid gyda gasgwrn cefn. Ni'n perthyn i'r teyrnas anifeiliaid, celloedd eukaryotic, yn gallu symud y ben ei hun ac yn y blaen, a mae sawl nodwedd arall yn byddai'n dod at hwnna mewn eiliad. A eto fan hyn, so jyst yr un peth fel petai, jyst yn tynnu sylwch i ato fe. So plis sylwch fan hyn bod e'n mynd i'r ffordd gwrthwyneb fel petai, yr opposite direction. So fi'n tynnu sylwch i ato yn yr enw gwahanol. So system binomaidd, Lladin yw'r iaith sydd yn cael ei ddefnyddio wedyn. Carlos Linnaeus oedd y gwyddonydd at Lan gyda'r system yma, o rhoi enw unigryw i bob organeb sy'n gynnwys 2 rhan. So fel ni'n weid, yr enw gynta yw'r genws a'r ail enw wedyn yw'r rheogaeth. Mae fe'n iaith dealladwy sydd yn cael ei ddefnyddio dros y byd. Felly to jyst i atgyfnerthu fan hyn, mae pob organeb gyda 2 enw, yr enw genws, yr enw rhywogaeth, a ni wedi sôn am y perthynas rhwng Panthera leo a Panthera tigris wedyn, a'r ffaith bod y genws nhw, yr un peth yn meddwl bod nhw'n perthyn yn agos wedyn at ei gilydd. Okay, dyma rai o'r rheolau'r system fenomaidd, felly jyst i dynnu sylwch chi at rhai o'r pethau fan hyn. Yr enw genws sydd wastad yn gynta, a rhaid cael brif lythyren. Okay. Beth fel hyn mae eisiau bod chi'n cofio plis wrth ysgrifennu unrhyw ateb yn yr arholiad. Felly sylwch fan hyn y Panthera gyda prif lythyren. Okay. Y rhywogaeth sy'n ail, a does dim angen brif lythyren yna, so sylwch bod y Leo, a sorry, mae hwn wedi cwyto tu ôl y sgrin fan hyn, ond bydd yr tigris fyna hefyd gyda lythyren bach. Tro cyntaf, mae eisiau chi ysgrifennu fe'n llawn, a wedyn gall gwneud e'n fyrrach wedyn wrth i chi mynd ymlaen. So ni'n gallu, so sa'n siŵr os chi'n gallu gweld hyn, ond na i sgwennu fe fan hyn, so chi'n gallu wedyn ysgrifennu fe yn ffordd mwy fyr wedyn ar ôl ysgrifennu fe'n llawn am y tro cyntaf. Dyle'r ysgrifennu yn italig neu tanlinelli wrth ysgrifennu. Yn amlwg, fi'n gwneud eitha anodd i sgwennu yn italig ar y sgrin fan hyn. Felly fan hyn, jyst falle yn taflu rhywbeth ato chi fan hyn, pa ddau sydd yn perthyn fwyaf agos. So giant panda, polar bear, grizzly bear. Os na i jyst symud. Okay, gobeithio falle bod hwnna'n well. So gobeithio i chi yn penderfynu, mae'r grizzly bear a'r polar bear sydd yn perthyn mwy agos. A'r rheswm am ni wedyn yw'r ffaith bod genws y ddoi yr un peth. So'r wrsos yma yn awgrymu bod nhw'n perthyn wedyn yn fwy agos na beth ydynt i'r panda. Bydd eitha sicr wrth mynd lan wedyn y tacsonau, bydd perthynas rhwng y 3 yn weddol agos, ond wrth ni mynd lawr wedyn i'r gwylod, mae'r perthynas yn agosau fel petai. Okay. Mae eisiau bod chi'n ymwybodol o'r system 3 parth.
Mae fe'n seiliedig yn dosbarthu organebau mewn i procaryotau, le mae dau grŵp yn bodoli yn hwnna, a wedyn eucaryotau, so celloedd eucaryotig fel petai. Sylwch, please, so dau brif grŵp o procaryotau, so celloedd heb cnewyllyn pelannog, celloedd heb organynau pelennog, megis chloroplastau, mitochondria ac yn y blaen. So hwn yw'r tacson mwyaf, so tacson sydd ar y top wedyn, a mae pob peth yn perthyn i un o 3 pharth, so mae eisiau penderfynu yna. Yn wreiddiol, oedd y parthau hyn yn cael eu diffinio yn seiliedig ar ddilyn basau ar RNA, ond erbyn hyn, oherwydd dulliau mwy modern, maen nhw'n edrych ar dilyniant basau DNA. Okay. So, bacteria, hwn yw falle'r grŵp le mae'r bacteria ni mwy gyfarwydd gyda yn bodoli ynddo. Enghraifft E. coli, Salmonella ac yn y blaen, a maen nhw gyd yn procaryotau. Okay. Archaea, eto yn procaryotau to, bacteria eto'n bodoli yn hyn, ond beth sy'n gwahanol gyda rhain yw maen nhw'n bodoli yn falle amgylcheddau yn y cynefin fwy eithafol. So fi'n meddwl am y modau amgylcheddau le mae'r tymheredd neu'r pH yn gwahanol fel petai. A maen nhw hefyd yn procaryotau. Wedyn dod lawr i'r grŵp o eucaryotau, felly dyma le mae'r celloedd yn bodoli. Mae pob cell eucaryotig yn bodoli mewn fan hyn, so dyma le ni, dyma'r parth i ni'n perthyn ni. Mae'r rhain yn cynnwys plantau, animalia, y ffwngau, protoctista, fi wedi nhw gyd? A'r celloedd eucaryotig, felly mae'r rhain yn cynnwys yr cnewyllyn pelennog wedyn. O fewn y parthau yma, so byddai felly yn ffocysu mwy ar y parth yma fel petai. So fewn y parthau yma wedyn, mae gyda ni teyrnasoedd. Teyrnasoedd yn Saesneg byddai'r yr 5 Kingdom Classification. Mae hwn yn seiliedig ar y tebygrwydd morffolegol. So ni'n edrych fan hyn ar y ffordd mae organebau felly yn edrych yn hytrach na dadansoddiad DNA. So gyda rhain, mae nodweddion penodol i planhigion, mae nodweddion penodol i ffwng, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Okay. Felly, os ai trwyddo wedyn yr dosbarthu 5 teyrnas, fi wedi sôn tipyn am rhain yn barod, dylech chi hefyd fod yn ymwybodol o rhain gyda eich gwaith yn uned un. So, procaryotau hefyd, dylech chi fod yn gyfarwydd a gyfforddus yn tynnu llun rhain. Felly, beth sydd gyda rhain nodweddion nhw, a mae eisiau chi gwybod nodweddion nhw, mae eisiau chi gallu disgrifio nodweddion nhw, adnabod nodweddion gwahanol ac yn y blaen. So gyda procaryotau, bacteria, cyanobacteria i gyd, maen nhw'n microscopig, un gellog, fel fi wedi rhoi fan hyn, heb organynau pelennog, felly eich mitochondria, chloroplastau ac yn y blaen. A'r cell fur yn gynnwys beptidoglycan neu miwrin, dim cellulose byddai'n bodoli yn celloedd planhigyn fel petai. Mae'r rhai yn gallu fod yn heterotrophig a mae'r rhai yn gallu fod yn autotrophig. A dyle nawr y termau hyn fod dylech chi fod yn ymwybodol o'r termau hyn, a fi'n gwybod y sesiynau 3 a 4 bydd y termau hyn yn ymddangos eu hun wrth i chi edrych ar meithiad, so nutrition, ac yn y blaen. Okay. Teyrnas arall, protoctista. Mae'r hyn yn eukaryotig ac eto yn un gellog, so single-celled organisms, eukaryotic cells. Does dim gwahaniaethiad meinwioedd gyda nhw. Hwn yw'r grŵp i raddau le, ond ddim yn siŵr falle os oedd organeb un gellog yn bodoli, bod e ddim falle yn bihafio fel, neu dim gyda nodweddion, planhigyn neu ffwng, ond eto gyda cnewyllyn, posib bydden nhw'n ymddangos yn y grŵp yma. Maen nhw'n gallu
ffurfio uned mwy weithredol. Maen nhw'n gallu eto fod yn heterotrophs, autotrophs. Diffiniad o autotroph yw gwneud bwyd ei hun. Okay. A mae'r grŵp yn gallu fod, fel ni wedi, yn amrywiol iawn fel petai. Okay, fungi. Mae fungi'n gallu fod yn amlgellog neu'n ungellog. Maen nhw'n gelloedd eukaryotig a cell fur wedi gwneud o geitin. Okay. Felly does dim cellulos a does dim mwrin i'r peptidoglycan fel oedd gyda wedyn yr prokaryotau. Maen nhw'n tyfu yn y dafydd hir a'r hyphau, a maen nhw'n atgynhyrchu trwy sborau. Okay. Os ein mlaen falle i rhai falle byddwch chi mwy ymwybodol o tygau. Planhigion yn eukaryotig, felly yn cynnwys cnewyllyn. Maen nhw'n amlgellog. Cellfuriau wedi wneud o gellulos. Autotrophs, so maen nhw'n defnyddio'r golau haul, yr UV o'r haul, i gwneud molecynau organig trwy photosynthesis wedyn. Okay. A wedyn felly'r grŵp i ni'n perthyn ni. Eukaryotig, ni'n amlgelloedd. Does dim cellfuriau gyda celloedd ni. Ni'n heterotrophig, a ni'n gallu bodoli'n holozoic gan treulio bwyd i'n hun gyda system dreulio yn fewnol. Mae gyda ni cydlyniad neu cydrefniad nerfol i helpu ni symud hefyd. So dyma yr teyrnas rydyn ni yn perthyn i. Be fi'n trio wneud fan hyn yw rhoi tabl at ei gilydd sydd yn tynnu'r prif nodweddion at ei gilydd. Felly os na i jyst symud hwn lawr, so'r cydrefn, os yn ungellog, amlgellog, os oes cnewyllyn, os oes mesosom neu mitochondria, os oes chloroplastau, beth yw maint y ribosomau, so sylwch os nawn ni cysylltu gyda uned un, bod y ribosomau yn bodoli yn y cytoplasm yn unig, yn celloedd prokaryotig, a maen nhw'n fach, maen nhw'n llai, na'r gelloedd eukaryotig. Os oes endoplasmic reticulum garw, oes gwagolyn, o beth mae'r cellfur wedi gwneud, os yw cellfur yno, pa fath o faith maent yn gwneud, a os oes cydlyniad nerfol ganddynt. Os I jyst trwyddo falle y termau hyn jyst yn gloi gyda chi. Ond fel ni'n weid, bydd Dyfed yn y ddoi sesiwn nesaf yn edrych ar meithiad. Autotrophig wedyn, maen nhw'n gallu fod yn photosynthetic neu yn gemosynthetic, ond os na i jyst sôn am y rhai sy'n defnyddio'r golau haul, so maen nhw yn defnyddio'r golau haul, yn defnyddio'r broses photosynthesis, yn digwydd yn chloroplastau planhigion, i greu wedyn cyfansoddion mwy cymleth. So maen nhw'n defnyddio carbon dioxide o dŵr mwyn gallu creu y siwgrau mwy cymleth, glucose, sucrose, starch wedyn. Os yw organeb yn heterotrophig, ystyr heterotroph, maen nhw ddim yn gallu gwneud bwyd eu hun. So yn wahanol i planhigion, maen nhw methu syntheiddio eu bwyd organig eu hun. Mae rhaid iddyn fwyta bwyd organig cymleth sydd wedi cael ei gynhyrchu iddynt. Mae'r ffordd maen nhw'n treulio yn bach yn wahanol fel petai. Okay. Saprotrophig na saprophytau, beth maen nhw'n gwneud yw secretu enzymau dros yr hyn maent yn treulio. So maen nhw'n tueddu mynd trwy'r broses o bydru, so decomposition, dadalfennu ac yn y blaen. Maen nhw'n secretu enzymau ac yn amsugnio'r cynnyrch wedyn dros y corff trwy trylediad, so diffusion. Ni'n galw'r fath hyn yn dreiliad allgellog wedyn. A wedyn heterotrophs, le ni, fi'n gwybod mae'r gair ddim yna, ond os byddwn ni'n sgwennu fe lawr, ni yn hol o zoig. Mae hyn yn cynnwys bron pob yn ifael.
cymryd bwyd i mewn i'r corff ac yn dadelfennu wedyn trwy broses o treiliad, so digestion, gyda system dreulio arbenigol wedyn. Okay. Be fi wedi trio wneud fyd ar y sleid nesaf to yw just falle rhai, fi'n gwybod mae'n fynd Saesneg, ond just edrych ar rhai falle o'r lluniau ac yn y blaen, rhai enghreifftiau sydd yn bodoli ar fath o meithiad maent yn ymddangos. Felly, be fi'n awgrymu chi wneud yw pan fydd dyfed yn mynd trwy un neu yw feddwl falle am yr croes cysylltu fel petai, oherwydd mae lot o bethau fi'n sôn am fan hyn yn mynd i codi lan gyda fe o rhan yr math o feithiad maent yn ymddangos. Okay. Be sydd gyda fi nesaf yw gwbl o gwestiynau sydd yn seiliedig ar beth ni'n wneud mor belled. Felly, os na i jyst dangos i chi fan hyn, cwbl hewch gan osod tic ar gyfer pob teyrnas sydd ddangos a yw'r datgyniad yn wir ar gyfer yr teyrnas honno. Reit, felly yn gyntaf byddwn ni'n awgrymu gyda unrhyw beth tick box edrych ar sawl marc sydd ar gael. Felly fan hyn, 4 marc sydd yn bodoli. So byddwn ni'n edrych yn gyntaf i weld efe 4 tic yw e, ond na, os ydyn ni edrych, mae 4 nodwedd. So bydden ni yn awgrymu wedyn mae eisiau chi cael yr llinell na i gyd yn iawn fel petai. Okay. Na rhoi munud i chi edrych, felly yr nodwedd cynnwys organebau eukaryotig, organebau gyda cellfuriau-geitin, organebau ffotosynthetig, a organeb ribosomau o 70 ys wedyn. Felly, na i rhoi, na i jyst rhoi 30 eiliad bach, jyst bach mwy i chi edrych ar hwn wedyn. Okay, be fi'n ei wneud yw, wel, na i roi tic, ond, so, eukaryotig bydde rhain 4, mae pob un yn nhw'n eukaryotig. Cellfuriau-geitin, wel, o'n i'n ateb oedd fan hyn oedd y ffwng. Organebau ffotosynthetig, so le bynnag welwch chi falle'r autotrophs na'n ymddangos, so prokaryotai, bod protoctistiaid hefyd a planhigion yn gallu bodoli fel hyn. A y ribosomau yn 70 ys wedyn bydde'r prokaryotai. Okay. Os ai drosto i'r gwestiwn nesaf, felly esboniwch pam y dywedir bod celloedd bacteriol yn brokaryotic wrth i gelloedd planhigion ac anifeiliaid fod yn eukaryotic. A jyst un marc sydd fan hyn. Yn yr arholiad, maen nhw'n weid fel arfer munud y marc neu munud y hanner ar gyfer pob marc. Felly dylech chi ddim treulio mwy na munud a hanner ar bob cwestiwn wedyn. Okay. Okay, felly fan hyn, be byddwn ni'n awgrymu yw eich bod chi yn, gyda'r celloedd prokaryotig, byddech chi'n weid fan hyn pam maen nhw, does dim cnewyllyn gyda pilen neu organynau gyda pilen. Sori, fi yn ymddiheurio am law ysgrifen fi, eitha anodd sgwennu dros y sgrin. Felly, does dim cnewyllyn gyda philen neu organynau a philen yn bodoli wedyn. Okay. Os ewn ni mlaen yn bach fan hyn, na, chybeth, fi'n sgipo hwn. Mae'r cwestiwn yma i chi os ydych chi yn dymuno gwneud. So, ni'n edrych ar rhai sydd yn berthnasol. So mae strwythur celloedd wedi dosbarthu organebau gwahanol. So mae misosomau, deunydd gynnyddol i DNA, cellfur y tu allan i'r gell bilen, pigmentau, photosynthesis yn y thylacoid,
ribosome 80 sydd ynglwm, mae eisiau ni cyfrannu at y 3. Enghraifft, so na i adael hwn i chi, allwch chi wneud os chi'n moyn. Enghraifft bod y deunydd gynnynol yw DNA, wel, mae na'n berthnasol i'r 3, felly bydde B yn cael ei ysgrifennu yn y bocs na fyna wedyn. OK. Cwbl tode, jyst yn gloi, yn cael ei mae 1 neu 2 cwestiwn tod i fi i ni edrych arno. So gellir gosod o'r gwynebau mewn system dosbarthiad hierarchaidd. Mae pob un o'r 5 blwch isod yn cynnwys enwau rhai o'r gwynebau sydd canfod yn yr un grwpiau taxonomaidd a bodau ddynol. So mae dyn ni grŵp A, grŵp B, grŵp C, Ych a D. Cwblewch y tabl gan ddefnyddio lythrennau A i D i ddangos pa organebau sydd yn yr un grŵp taxonomaidd a bodau ddynol. Defnyddiwch un o'r bob lythyren unwaith yn unig. Okay. Felly mae hwn yn mynd nôl at, jyst nôl yn gloi, mae fe'n mynd nôl at yr lefel yma o taxonomeg. So mae eisiau chi meddwl o'r rhan rhain, cofiwch, be wedais i, wrth i ni mynd lawr, mae'r organebau'n perthyn mwy agos. So os byddwn ni falle'n taclo hwn, byddwn ni siŵr o fod yn disgwyl bod nifer, mae eisiau fi edrych ar y cwestiwn eto, ond byddwn ni'n disgwyl bod nifer o'r organebau sy'n perthyn fan hyn, bod llai ohonynt na beth sydd lan fan hyn. So jyst bach o tip i chi falle wrth i chi fynd i edrych at y cwestiwn yna. So sa'i jyst mlaen yn gloi cwni. So teyrnas animalia. Wel, B bydde hwnna. Cliw fyd, bydde rhaid iddo fyna. Cordata, wedys i, yw organebau gydag asgwrn cefn. Wel, ni'n gwybod bod malwodyn a locust yr enghraifft ddim gyda asgwrn cefn. Sorry, os na i jyst newid y lliw. So ie, B oedd yr ateb yna. Cordata wedyn, organebau gydag asgwrn cefn. So yn gyntaf byddwn ni'n sicr yn dod at grŵp D ag A. Byddwn ni fyna yn bersonol yn mynd at. So gydag asgwrn cefn, bydde D. Mamalia wedyn, bydde yr grŵp A. Primataid, bydde C, a wedyn y teulu wrth i ni mynd lawr, bydde Ych wedyn. Okay, so fel ni'n weid, wrth i chi mynd lawr y grwpiau, mae llai o organebau yn bodoli. Organeb un gellog yw usually N. Eglurwch pam mae fe cael ei dosbarthu fel protoctistau. So mae 3 marc yn bodoli fan hyn. Felly, wrth i chi taclo hwn, byddwn ni'n sicr yn disgwyl bod gyda chi 3 peth at hwn, i gyfeirio at hwn. So rhoi munud i chi o leia i feddwl am hwn. Okay, so pam mae fe'n cael ei dosbarthu fel protoctistaidd? So beth gyntaf bydd hi'n awgrymu yw, chi'n gwybod bod protoctistaidd yn celloedd eukaryotig. So ie, mae'r ffaith bod cnewyllyn yno yn meddwl bod yn gorfod perthyn i'r grŵp yna. Wedyn ni'n edrych ar rhai o'r nodweddion arall. So y ffaith bod chloroplast yna, os oes chloroplast yn bodoli, mae fe ffili wedyn bod yn anifail neu ffwng. So mae rhain a doi mas fan hyn. A wedyn, fi credu o peth arall o'n i'n edrych ar y nesaf oedd y ffaith bod smotyn llygad yna. A'r smotyn llygad wedyn yn awgrymu bod e ddim yn gallu fod yn planhigyn neu yn ffwng. Felly, byddwn ni'n awgrymu i chi i edrych ar yr organeb, edrych yn ofalus arno i weld beth yw'r nodweddion chi'n gallu gweld yno. OK.
Fi jyst yn mynd edrych yn gloi wedyn ar perthynas sydd rhwng organebau gwahanol, edrych ar aelod pentadactyl ac yn y blaen. So be ni'n edrych arno fan hyn yw bod grwpiau gwahanol iawn o organebau yn rhannu cyd-hynafiad eitha agos at ei gilydd. Dau beth mae eisiau chi fod yn ymwybodol o yw ffurfiadau homologaidd a ffurfiadau cydweddol wedyn. Mae'r gwahaniaeth rhwng y dou, os na i jyst symud llun o fi mas o'r ffordd fel petai. So gyda homologaidd, ffurfiadau mewn rhywogaethau gwahanol sydd ag safle anomategol a tarddiad datblygu tebyg sy'n deillio o gyd hynafiad cyffredin fel petai. So beth sydd fan hyn, yr aelod pentadactyl yma, the pentadactyl limb, sef aelod gyda 5 bys, yn enghraifft dda o hyn, le bod yr pethau hyn, fel ni'n gallu gweld fan hyn, yn gwneud swyddogaethau gwahanol, yn y morfil, yn bwreddynol, yn yr yslim, y deryn ac yn y blaen, maen nhw'n actually perthyn yn fwy agos at ei gilydd oherwydd bod yr aelod 5 bys yna, yr aelod pentadactyl yna. Ffurfiadau cydweddol wedyn, maen nhw'n gwneud yr un gwaith a siap tebyg, ond mae tarddiad datblygu nhw yn gwahanol. Enghraifft da fan hyn yw adenydd. So adenydd, so mae da fi fan hyn batwing, birdwing a insect wing. Le falle oedd pobl yn meddwl, reit, mae rhain yn perthyn yn fwy agos oherwydd bod ganddyn nhw yr adenydd yma, ond actually, dyn nhw ddim yn perthyn mor agos ni wrth edrych yn fwy agos at y strwythurau nhw yn fwy penodol. Sa'i mlaen fan hyn wedyn. So to, yn edrych ar esblygiad rhwng organebau, bod nhw'n debyg, felly maen nhw ddim yn perthyn mor agos i ni at ei gilydd fel petai. So esblygiad dar gyfeiriol, bod yr ffurfiad cynhawyd wedi esblygu gyda swyddogaethau gwahanol, a wedyn esblygiad cyd-gyfeiriol, ffurfiadau gyda prydweddau tebyg, ond wedi datblygu o darddiad gwahanol. Okay. So, swyddogaethau gwahanol yn eto fan i weid. Ni jyst yn dod nôl i sort of yr aelod pentadactyl yma. Fi gorfod amser yn mynd ymlaen yma, so fi jyst mynd tynnu sylw chi at cwbl o bethau wrth i ni'n mynd ymlaen. So mae tystiolaeth yn bodoli, mwy o tystiolaeth yn bodoli nawr i edrych ar yr perthynas rhwng organebau. Dyma 4 mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. So edrych ar dilyniant basau DNA, edrych ar croesrwyedd DNA, edrych ar dilyniant asidau amino sy'n bodoli yn proteinau, ac edrych ar immunoleg. So gyda dilyniant basau DNA, mae'r dilyniadau yn ystod esblygiad, mae'r dilyniadau yma wedi newid, a mae hyn yn cronni nes bod yr organau mor wahanol a bod ni'n ystyried nhw fel rhywogaethau gwahanol ei different species. Os yw organeb yn perthyn fwy agos, wel byddwn ni'n disgwyl wedyn bod y basau, y dilyniadau, y dilyniant basau DNA, sori, yn fwy agos wedyn at ei gilydd. So ni'n jyst yn edrych fan hyn falle ar rhai o'r dilyniant basau DNA. Siw mae DNA wedi helpu, wel mae wedi cadarnhau perthnasoedd esblygol ac wedi cymwyro felly rhai camgymeriadau mistakes sydd wedi cael ei wneud wrth dosbarthu'r sail nodweddion corfforol organeb wedyn. Okay. Os I jyst mlaen yn gloi. So edrych ar dilyniant asidau amino. Mae hwn eto yn seiliedig ar dilyniant y basau DNA. So hwnna sydd yn pennu yr asidau amino, sydd yn pennu'r protein. Faint mor debyg yw'r asidau amino yr un protein mewn 2 rhywogaeth yn adlewyrchu pa mor agos maen nhw'n perthyn eto. Okay. Un peth fi'n hoffi tynnu sylw chi at ar ddiwedd bob sesiwn wedyn yw yr taflenni sydd mas na i chi. So yn ogystal â'r sesiynau yma, mae Cybac yn gynhyrchu taflenni i'ch helpu chi gyda'r adolygu. Felly fi jyst wedi rhoi 2 mewn fan hyn, ond os ydych chi'n rhoi mewn knowledge organisers, Cybac, maen nhw'n dod lan a maen nhw ar gael i chi yn Gymraeg. So jyst os na i tynnu sylw chi at fan hyn, dosbarthu, beth yw e,
rhoi beth mewn i grwpiau ac yn y blaen. Mae dyn ni'r grwpiau taxonomeg, mynd o'r teyrnas reit lawr i'r rhywogaeth, os na i symud to sgrin mewn mas o ffordd. Mae fe'n sôn am y system beinomaidd, yr system enwi, a wedyn mae dyn ni fan hyn yr system o 5 teyrnas. O, sori, cylch fi wedi amrywio bach fyna. A ni'n edrych ar y 3 parth. Okay. Wedyn fan hyn, ni'n edrych ar tystiolaeth forffolegol organebau i gymharu gyda tystiolaeth yn biocemegol. So biocemegol wedyn yw pan mae'r DNA a'r proteinau ac yn y blaen yn dod mewn i'r peth. Okay, hoffwn diolch i chi am eich gwrandawiad. A ymunwch gyda dyfed wrthnos nesaf pan mae fe'n sôn am meithiad yn organebau. Bydd 2 sesiwn o hwnna, a wedyn reit yr wythnos cyn Pasg wedyn byddwn nhw'n wneud sesiwn fyw yn edrych ar technegau arholiad ac yn y blaen. Felly diolch i chi am eich gwrandawiad a hwyl am y tro. Diolch yn fawr.